Muito, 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 muito bom dia, muito boa tarde. Es vídeo li é um chamada de atenção pa tudo cabo-verdiano. Nhos sa ta obi? É um chamada de atenção pa tudo cabo-verdiano. Nton nhos ba ta entra live, N ba ta fala es chamada de atenção. Porque nos é cabo-verdiano, nu ten direito di sabe di Cabo Verde. Por isso ki N ta fla kada un di nhos, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta txoma algen pa entra live, porque nhas vídeo é vídeo edukativu. E tanben nhos poi na undi nhos sta, anhos é di ki ilha? Pamodi é di stremamenti inpurtánsia es li. Na ki país nhos sta? N sta fala pa kabuverdianu. Kabuverdianu ka signifika so kel ki sta dentu di Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? Kabuverdianu é tudu algen ki nase na Kabu Verdi. Si kre bu ka ten pasaporti di Kabu Verdi, ma bo é kabuverdianu. Nton nhos poi na undi nhos nase, di undi ki braku ki nhos ben e di ki país ki nhos sta. Pamodi nos tudu nu sai, maioria di kabuverdianu sai pa stranjeru. Kel ki fika na Kabu Verdi é pamodi maioria, 99,9 por sentu, é pamodi é ka ten kondisons de sai, é ka tive sorti. Ma nos ki nu sai ku kel ki fika, nu ten o mesmu direitu, pa nos é kabuverdianu. Agora, será ki nu ten o mesmu direitu? Nu sa ta fala na un manera, na un manera más, más avansadu, más abertu. Nhos abri menti, povu. Nhos odja li, nu faze un riflekson muitu profundu. Nhos ta lenbra ki N fazeba vídiu, ki N fazeba vídiu ta fala sobri onti, sobri avion, transporti aériu na Kabu Verdi, nen internasional, nen duméstiku ka sa ta ben funsiona a partir di dia 17 di maiu. Nhos lenbra onti N faze kel vídiu prisizamenti na mesmu óra ki N sa ta bai pa trabadju, pamodi na stranjeru nos kabuverdianu nos é trabadjador, nu ten trabadju tudu dia dentu di Covid, ka inporta si Covid sta ô Covid ka sta. Ó ku txuba, ó ku jelu, ó ku u ki for, imigranti ten ki ba trabadju. Pamodi si bu ka trabadja, bu ta ten prubléma. Bu ten ki paga renda, bu ten ki paga lus, bu ten ki paga tilifoni, bu ten ki paga agua, bu ten ki paga karu, bu ten ki poi paga fidju, bu ten ki paga tudu kuza na stranjeru é pa paga. Ma nu ka ta dexa nunka di ka manda kel kuantia di dinheru pa Kabu Verdi, 20 kontu, 30 kontu, 40 kontu, tudu mês. Nu ten un obrigason ku nos família. Agora, vídiu é ka kel-li. Vídiu ki N sa ta pâpia é direitu di un kabuverdianu. N faze un vídiu onti, nhos para li. N para kar li si li N post kel kel part N pol na na undi ki N mestel Xa N djobel N pol e podi e podi para un sugund pa mostra nhos mo kabuverdianu nada ka sabi kabuverdianu no nada nu ka sabi anos anos é un mo kes ta fla anos é un idiota ano nada nu ka sabi di Kabu Verdi nu odja es Post li spera e load xa n odja kar ka sa bem spera e load dja load ok nu odja onti n fazi video ta fala sobre keli ke problema nhos odja n fazi video onti onti é dia 14 o mesmo hora ki oji N fala ki transporti aériu, sima Amílcar Cabral fla, é moda vazus sanguínius. Vazus sanguínius ta signifika veias na undi ki sangi ta kóre pa tudu bu korpu. Na Kabu Verdi, koma nos é arkipélagu, sen transporti aériu nu ta ten gravis prubléma en plenu sékulu 21. Pamodi nu ten ivakuason, nu ten mudjer grávidas, nu ten si da un asidenti, nu ten várius konstranjimentu ki pode kontise i ki ten so dos ospital na pra, na Kabu Verdi, Ospital di Son Visenti i Ospital di Praia di di Santiagu, ki é Praia, ki ten kondisons ki ta ivakuadu. Nton, kuzê ki ta kontise? I nu ten imigranti ki ta pasa féria Pamodi imigranti, nhos obi li, imigranti ta ba pasa féria, imigranti óra ki ta pasa féria, imigranti ta bai ku dinheru na bolsu. Ka ten imigranti ki ta pasa féria na Kabu Verdi ku ku 20 kontu, ku 30 kontu, ku 100 kontu. Ka ten un imigranti ki ta Kabu Verdi ku 100 kontu. É ka ta faze sentidu. Tudu imigranti óra ki ta bai ta leba família, ta leba pelu menus un 500 kontu. Pelu menus. Nu analiza li nhos ta odja. N faze kel post li, N poi sen transporti, imigranti ora ki bai, imigranti ta kre ba se ilha, po imigranti tudu é ka di praia. Ami, ami N ta mora na praia, ma ami é di mai. Ami ora ki N ba Kabu Verdi, N ta kre ba mai, N ta kre ba Bovisa, N ta kre ba Sal, N ta kre ba monti lugar, pamodi imigranti é kon algen na Kabu Verdi ki ka ten komu. Imigranti kon algen na Kabu Verdi ki ka ten komu paga un bilheti pasajen pa el viaja pa tudu ilha. Anos nu tene kondisons. Desdi ki nu, pô, nu ta plania pa na Kabu Verdi i avion ten ki sta na ora, nu ka pode kansela, nu ka pode kel-li, nu ka. Nton tudu kuza, nton tudu kuza nu ten ki faze, nu ten ki faze organizadu. E na kuzê ki N ta fla nhos é un prubléma ki jenti ta diskuti li si. Ma kuzê ki ta kontise? Nhos odja li. N poi kel vídiu ki é kel-li. Agora nu odja. Onti N faze vídiu es óra li, dia 14. Nhos odja notísia ki sai duas, sai 4 óra dispôs di nha vídiu. Es poi Kabu Verdi sa ta ben faze nogósiu ku Best Fly, ku Best Fly, nhos obi, ku Best Fly ki é pa Kabu Verdi, nhos obi, pa pode kubri kel binter ki sai. Agora, gentis, nu, nu rasiosina, nu odja. Oji é 15, notísia sai ontin di tardinha ou di noiti. Notísia sai dentu di notinha. Pa mi faze vídeo di palmanhan. Dentu di tardinha. Es ta ben fla-u, nhos oia kuzê ki es fla li. Es ta ben fla-u ki ki nu tene kanpainha ki ta staba na Angola ki suspendedu na Angola, nhos lê notísia, pamodi é un kanpainha ki ta ki ka ta transmiti konfiansa i lialdadi di i lialdadi di lialdadi di di prufisionalismu. Nhos odja, N faze vídiu, nhos odja dimenson. Ma gentis, nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos li. N faze vídiu, ka nhos skese, N faze vídiu mésmu óra li onten di noti. Onten di noti, nau, onti 14. Onti 14, es óra li N faze vídiu. Ta ba ka, ta ba trabadju. Nhos ta bai na nha pájina, nhos ta odja kel vídiu na nha pájina. Nhos odja dimensau di vídius ki N ta faze. Nhos odja agora. Agora nu entra agora na vídiu. Nu sa ta ben entra na vídiu pa nu intende. N sa ben leba nhos far away. N sa ben leba nhos lonji, profundu. Nhos analiza li. N faze vídiu onten, dia 14, es ora li, ami ta konduzi na strada li. Dispôs di 4, 5, 6 ora, Ami na trabadju, nhos obi li. Ami na trabadju, 4, 5, 6 ora, ami na trabadju, kuzê ki N ta odja? I no, es ta manda-m notísia, algen ta manda-m notísia na mensajen ki dja ranjadu soluson di avion pa Kabu Verdi. Má dispôs di ki N faze vídiu di 6 ora, nhos intende? Agora, Onten di noiti ki notísia sai, dentu tardinha di noiti, oji é 15, 16, pa avion opera dia 17. Ago nu enpara, ago nu analiza ago. Li ki é vídiu. Kabuverdianu é txokota. Agora kabuverdianu na 2 dia pa antis di di kel enpreza fitxa ki N faze vídiu, ki es ta ben anúnsia na jornal, ta ben sai, ô na tilivizon, ta ben sai un país interu, un redi di kumunikason susial, RTC interu, rádius, jornais, tudu ta sai interu, ta ben anúnsia 2 dia antis di fexu di un enpreza pamodi tene soluson di un otu enpreza ki ta kumesa na mesmu mumentu ki kel enpreza ta fitxa, kel otu ta kumesa 2 dia antis sen informa povu di Kabu Verdi. É kel-li ki é pontu. É kel-li ki é pontu. Nhos odja kel notísia, kel otu notísia, nhos odja kel otu notísia, ki é di, nhos odja, é li, gentis, kel-li ami N ka ta ntende. Na un país, na un país organizadu, un país ki menti di povu sta organizadu, na un país na undi ki leis, direitus i, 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 i konstituison, transparênsia ta izisti, ka pode kontise kela. Kela pode notísia, N faze vídiu, dispôs di 4 óra di vídiu, 5 óra di vídiu, es poi kel-li. Ah, nhos sa ta odja? Es poi kel otu la. Nhos para li, gentis. N ta faze, N ta kontinua vídiu ku kel-li. Nhos sa ta obi? Nhos ba, agora nu ben analiza li. Nu ben analiza kuzê ki es faze. Gentis, nu ta kontuina. Nhos spera li. Nhos spera li. Nhos spera li. Agora nu ben papia. Es fla ki algun kuza sta bai eradu, ma kel-la é ka prubléma. Pamodi N sa ta ben rezolve kel prubléma li. N ka tene, N ka tene kuza. Agora nu ben pensa li. Na un país di 560 mil algen ta vive la, na undi ki ten un strutura, un país soberanu, stadu di direitu, na undi ki nu ten tudu formalidadi di ser un país, un nason, dispôs 2 dia, gentis, kel-li, kel-li é gravisíssimu. Nhos sa ta obi? Nhos sa ta obi kuzê ki N sa ta fla nhos? 2 dia, 2 dia pa un enpreza fitxa, dispôs di vídiu ki N faze, ta ben anunsiadu ki es tene soluson pa vi, pa, pa aviason di Kabu Verdi. Kel-li é pior di ki ASI, kel-li é pior di ki Transcor, kel-li é pior di ki barku. Kel-li, ami kel-li nunka N odja na nha vida. Odja, aviason, aviason é teknolojia di ponta, é teknolojia más avansadu, é negósiu más karu du mundu. Gentis, nhos fan si nhos sa ta obi, nhos fan si nhos sa ta obi, pamodi vídiu li é pa nhos konpartilha, pa nhos odja tantu ki nos kabuverdianu nada nu ka sabe. Anos nada nu ka sabe. Kabuverdianu oi el ntra konkluzon, ntra konkluzon dja-dis, kes intelektuais di Kabu Verdi, anos tudu é un txokota. Ano, djentis, el é sériu. Anos é un txokota. Kabu Verdi é un txokota. Abo, bu ta para tudu iasi, xa-m fla nhos, bu ta para tudu iasi, ka ten iasi pa kondutor di iasi ka sa ta faze nun viaja dentu di ilha di Santiagu. Kuzê ki bu ta odja? Ten ki fazedu, ten ki studadu soluson. Ainda ki é iasi, ki iasi, kada algen ten se iasi, kada algen ta disidi faze kuzê ki el krê. Si un da-l na kabésa di faze, el ta faze, si ka da-l na kabésa, si el ka krê obi, si el krê ba grevi, si el ka krê ba grevi, kel di taxi tanbê, si el krê faze grevi, si el ka krê faze grevi, kel-la é ses prubléma, é individual. Agora. Na un país. Gentis, gentis, nhos analiza es kuza li profundu. Ka nhos obi nau, nhos analiza li profundu. Kel-li li, kel-li si algun fanátiku di partidu, di partidu, algun fanátiku difende es li, sta kondenadu. Nhos odja, aviason, si TSV pasa kantanu pa privatizadu. TSV desdi 90 ku Carlos Veiga kumesa privatizason. Sai di 90, entra 15 anu, kumesa privatizason. Sai di 90, sai di 15 anu, entra Ulisses, na un dia, dos dia dja staba privatizadu, nu ka tene TSV. Nu ka tene avion, nu ka tene nada. Muito bom. Mi N ka sa ben briga pasadu. N ka sa ben briga pasadu, N ka sa ben da ataki, N ka sa ben faze nada. Ami N kre pa nhos uza nhos menti pa nhos liberta. Nhos analiza li. Agora, Binter suspendedu kel du mes, podu Binter. Ka sabedu modi, fladu ka ten kontratu, é apenas un konbersa ki es ovi ku Binter, Binter toma monopóliu. Ka apresentadu konta di CV i CV Airline, CV CV Airline di Kabu Verdi, ki é TACV, mi N ka se nen nomi ku ta txomal pamodi bu ka sabe. Nton ningen ka sabe nugósiu é modi. Fladu é 48 mil kontu, presu di un prédiu, fladu kel-li, ningen ka sabe. Ninhun kabuverdianu ka kre sabe. Kabuverdianu kre bebe, kume, paródia, pitadia. Kel-li ki kabuverdianu kre. Benfika, Porto, Sport. Kabuverdianu ka kre sabe di nada. Ami N sta li ta abri menti pa sklarese alguns algen. Pa alguns algen. Ago nhos analiza li. Abo, si papel na tribunal, si papel na tribunal ta pasa más di 10 anu pa rezolve, so pa xinta na tribunal, so pa xinta ku juiz, pa juiz odja si bu ta ba kadia, o bu kondenadu, o bu absorvedu, o bu ten razon, o kazu ta fika dismis, ta fika i ta preskreve o modi, ta pasa monti anu. Agora di aviason, nhos odja, jenti, kel-li ka ta kibi na kabesa di ningen. Nhos obi, abo ki dia ku ta ronba un kaza? Bu ta ronba un kaza na só se Jujus Kristu ki fla. Jujus Kristu fla, E ta ronba es tenplu na na un dia e ta konstrui es tenplu, seti dia e ta konstrui es tenplu li. Ningen ka ntende. Abo Kabu Verdi dja bai na un pontu ki negósiu di aviason é milhons. Nhos sa ta lenbra? I kaba go pa un enpreza, nhos odja, nhos odja kel enpreza, nhos odja kel enpreza. Nhos odja kel empresa li kuzê ki sta e foi suspendedu di Angola. Empresa ki foi suspendedu di Angola. É notísia, gentis. Hã? É empresa ki ta kontribui pa korupson na Angola. Notísia ki sta li, nhos ba ta lé, pa mi nsa na kar, nka sa ben lé sima sta skritu la. Kabu Verdi, é li, nhos obi. Gentis, povu di Kabu Verdi, es xamada di atenson é ka pa poi guvernu na txon nau, é pa povu labanta, pa pesoas di direitus labanta pa kumesa pensa na futuru di Kabu Verdi. Kabu Verdi é ka é ka iasi ki ta fazi transporti di aviason nau, é ka taksista nau, é un kanpainha. Ago xa-m fala nhos na aviason, pa un avion labanta pa un avion opera na Kabu Verdi, primeru nhos obi li, N trabadja na CCO, Sentru di Kontrolu di Vou, i kaga N faze alguns piskizas li, ka N ten alguns formason dentu di TSV ki es ta daba nos, tudu kes pesoa ki trabadja na arias di operasons di vou. Pa bu ten un avion pa opera na Kabu Verdi, primeru di tudu, un kanpainha, un kanpainha, ka N ta bai di avion, pa bu ten un kanpainha pa opera na Kabu Verdi, primeru di tudu, bu ten ki ten un lisensa internasional di kel enpreza, un primeru. Dispôs, kel kanpainha ten ki ten un statutu. Muitu bon. Dispôs, e ten ki ten un kontratu studadu. Muitu bon. Dispôs, e ten ki leba se avion. Muitu bon. Pa leba se avion, e ten ki faze leasing. Muitu bon. Leasing ta signifika alugamentu. E ten ki luga. E ka ta karega se enpreza pa la poi na Kabu Verdi, nau. E ta luga se enpreza a Kabu Verdi. Ou a non ser se e kunpra kel enpreza di Kabu Verdi ki ta fika di sel pa el ba pa Kabu Verdi. Kel e ta disidi kuzê ki e kre. Kunpra ku leasing é dos kuza diferenti. Nhos obi ben, N sa ta inxina nhos un poku di inspiriensia ki N ten. Pamodi mi N ka, N ka ta un, djentis, N ka ta un buru nau. Un buru, txeu algen ta txoma-m di buru na kuza, ma N ta kria pa txeu mudjer tinha un omi ku kes manera di ser i ku amor a se povu, o pa kabuverdianu tinha kel amor ki N tene di txeu algen inimigu di povu ta fla N ka ten amor pa Kabu Verdi. Ago, kuzê ki N sta nel si N sta pagadu? Nhos odja, bu ta faze leasing pamodi Kabu Verdi ka bende rota i kuza duméstiku, e ka bende kel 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 kumérsiu, e ka manipuliza-l pa el bende-l, e pode manipuliza-l en leasing. Leasing ta signifika alugamentu, ma pa faze leasing bu Ten dos tipu di leasing. Bu ten wet leasing and dry leasing. Kuzê ki é wet leasing? Wet leasing, bu ta faze un alugamentu di un enpreza ki é di avion, ki é sô avion, pa ba vua na bu país. El ta bai ku tudu tripulanti, el ta bai ku tudu kuza. Tudu kuza el ta, kel, kel enpreza ki ta leba. Mo so bagajeru di Kabu Verdi, handling ki é di Kabu Verdi. Ma asuntus di vou, asuntus di vou, tudu é di kel enpreza ki bu luga. É mo bu aluga un un otokar, un bu aluga 20 otokar pa karagau algen pa lebau, pur izenplu, di di Praia pa Tarrafal pa un inventu na Tarrafal. Kuzê ku ta faze? Es ta fla si, Nau, bu ta luga ku kondutor ku tudu, bu ta luga ku konbustível ku tudu, bu ta luga ku, ku pineu ku, ku manutenson ku tudu, bu ta luga tudu dukumentu di kel avion moku, bu ta paga moku, bu ta paga manutenson, bu ta paga tripulanti, bu ta paga tudu kuza, konbustível, tudu kuza. Pamodi é wet lease, kel enpresa ta e ta saiu mas karu. Ó ku fazi wet e e wet leasing, bu sa ta luga un kaza mobiliadu ku algen pa linpau kaza, un kaza ku ka ta poi tilivizon, bu ka ta poi kadera, bu ka ta poi meza, bu ka ta bu ta aluga un kaza mobiliadu, kel kaza kel kaza é mas karu di ki bu luga kaza vaziu bu ba poi bu mobilia, ka sin? É keli ki é wet leasing. Ago ten dry leasing ki bu ta luga un kaza so kaza sen nada la di dentu ki bo bu ta poi bu kuza. Tanbe na aviason ten keli ki ta fladu wet i dry leasing ki bu ta luga so aparelhu, so avion. Bu ta poi bu komandanti, bu ta poi bu tripulanti, bu ta poi bu konbustivel, bu ta ten bu manutenson, bo ki ta responsabiliza, bo ki ta poi bu mekaniku, bo ki ta poi. Tudu é bo ki ta paga, bo bu luga só avion. Nhos intende? Ten wet leasing ki bu ta luga avion ku komandanti, ku kopilotu, ku, ku, ku asistenti di bordu, ku manutenson, ku konbustível, ku tudu i instrumentu di, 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 di voo. Moku. Kel-la é wet leasing. Kel dry leasing bu ta luga só avion. Pur izénplu, N ta ba luga un karu, ô N ta aluga un karu, 20 otokaru pa N sai di praia pa pa Tarrafal, N ta fla, no, kondutor, nos nu tene nos kondutor, bu ka meste paga-nu kondutor, konbustível tanbe bu ka meste poi, nos ta poi nos konbustível. I tudu é mi ki ta paga, abo bu ta luga-m só karu. Nton, é o mesma koza. Agó nu analiza li, agó nu en analiza li. Abo modi ki bu ta panha? Nu analiza li nhos fla djent. Modi ki bu ta panha na dos dia? Xa N tra kel kuza li. Na dos dia pa fexu di un di un di un di un enpreza di aviason. Pamodi Binter óra ki el ta bai el ta suspendi ku tudu ses avion, ku ses manutenson, ku tudu kuza. I kel avion é kualifikadu pamodi é ATR ki ta torna ba rigresa pa Kabu Verdi. É o mesmu avion ki Binter tene na Kabu Verdi ki sa ta sai ki ta ben entra. Es ka ta pô-l un jet, es ka ta pô-l un kes Boeing, avion di longu kursu, pamodi avion entri vôus entri ilhas nu ka ten pista, nu ka ten kondisons di poi avion grandi vua entri ilhas, é ka ta faze sentidu. É avion pikenus, pamodi vôu di Maio Praia é 5 minutu, ka ta poi un 757 pa viaja di Mai, di Praia pa Mai, mo ke ta é so di labanta i el txiga Mai. É pa é ta da mas kustu di konbustível, mas kustu na aterrajen, purki pineu, tudu pesas é mas karu pa manutenson, tudu kuza. I e ta iziji mas tripulason, e ta iziji mas lugar, bilheti di pas, é un monti kuza. Nton nu ta kontinua ku mesmu avion, ku mesmu i i tipus di avion pa voa entri ilhas. Agora nha priokupason é na dos dia, é sima bu sa ta panha iasi, nhos analiza, é sima bu sa ta panha iasi pa bu poi viaja. Di Somada Tarrafal si abo si ka ten un iasi pa viaja bu pode bai na di noti pa dia bu pode resolve es problema bu poi otokaru bu poi bu poi taxi bu poi kamion bu poi kaxa abertu dina 60 bu poi un kalker kuza kela ka ten un problema agora aviason e ta iziji milhons nhos sa ta lenbra di milhons di si di si i Cabo Verde Airlines Nhos sa ta lenbra? Ti inda nu ka ten. Nos Boeing nu ka ten. Era, era 11 nu sta sen ninhun. Kabu Verdi é txokota. Ami ora ki N ta fla nhos Kabu Verdi, é, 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 Kabu Verdi é, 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 é Kabu Verdi é txokota. Agora, dispôs di ki Alex faze vídeo, nhos imajina li, nhos odja, gente, nhos, nhos imajina un dimensão na undi ki nhas vídeo sa ta atinji, é ka nhas vídeo, É un meiu di nhos nhos abri menti dja nhos sta tantu evoluídu, tantu avansadu ki ora ki nhos ta odja nha vídiu, vídiu txiga di onti pa oji el sta ta entra 10 mil, el sta na 9 mil i tal algen. Deve ser guvernus ta mandadu notas di nhas vídius, ta fla si, Alex dja faze vídiu sobri es kuzas di aviason, Kel óra ki vídiu sai, i vídiu sa ta ivolui, i tudu algen sa kumenta, i tudu algen sa di akordu ku Alex. Nton, nhos odja li, nu inverti situason pamodi avion pa vua dia 17, 17, dos dia dispôs di nha vídiu pa aranjadu soluson pa avion ten pa Kabu Verdi. Nha jenti, kel-li nen óra ku ta renda, bu ta muda di un kaza, bu sa, bu sa na un kaza, ami, pur izénplu, gósi li si N krê muda, N ten ki muda di un mês na Mérka pa N muda di un kaza pa kel otu. Dja N tene. Nhos oia modi ki ta funsiona li. Nhos oia modi ki ka, ka, Kabu Verdi é txokota, gentis. Nhos analiza li. Ami, pa muda, pa muda, kel-li é pa tudu algen ki sta na Kabu Verdi. Ten algen ki fla, Alex, ben kontribui, ben ajuda Kabu Verdi, ben poi bu negósiu. Abo bu ta manda so bóka, abo kel-li, kel-la. Agora, trabadju ki N ta faze é mental. Pamodi? Si é pa dinheru, Kabu Verdi staba país más dizenvolvidu. Nhos odja li. N ta disidi muda, pur izénplu, oji. Oji pa muda, pa, pa, N ta disidi oji ma N ta muda di li dos dia. N ta bai na donu di kaza, N ta fla donu di kaza, N sa, N ta muda di li dos dia. El ta fla, Nau, bu ka ta muda di li dos dia, nau. N ta fla, Sin, N ta muda sin. El ta fla, Nau, bu ka ta muda di li dos dia. Nton, kel dinheru, pamodi pa N muda, pa muda, kantu N mudaba, N da dinheru di don, ki é presu di un mês, ki ta fika déntu. Kaba N ten ki paga últimu mês. N ten dos mês pagu déntu, kaba pa mi N paga kel primeru mês ki N renda. Nton N ten ki paga três mês na entrada di N renda nha kaza ki N ta mora. I óra ki N ta sai, N ten ki faze anúnsiu di un mês antis ô dos mês antis pa N pode donu di kaza sta priparadu pa N ka paga últimu mês i dispôs pa el da-m kel últimu mês ki ami N tene pagu, kel últimu mês ki sta pagu, i di kel don, kel ki sta déntu la, ki el ta djobe kaza sta dretu, el ta da-m kel últimu mês. Nton, pa mi N muda di un kaza pa kel otu, N ten ki ten dos mês pa N pripara, pa N pâpia ku donu, pa N ba djobe kaza, pa N atxa kaza. I óra ki N ta ba kel otu kaza, N ten ki ba paga don, presu di renda, N ten ki paga últimu mês i dipôs N ten ki paga kel primeru mês ki N ta entra. Si N ta paga, pur izénplu, 1000 dóla, N ta paga 1000 dóla ki ta fika guardadu, N ta paga i más 1000 dóla ki ta fika di últimu mês ki óra ki N ta sai, ki N ta paga, ki N ka meste paga últimu mês ta fika déntu, es ta divolve-m kel otu 1000 i N ta paga kel otu 1000 ki é di kel primeru mês ki N entra. N ta paga primeru mês i últimu mês i N ta dexa 1000 más 1000 dóla. Nton N ta da 3000 dóla, 13 mil dóla pa renda un kaza na Merka. Nhos sa ta ntende? Agora, pa aviason na Kabu Verdi, nha jenti, ami N kre abri nhos menti, pa aviason na Kabu Verdi, tudu algen ki sta na Merka sabe pamodi si ki ta rendadu kaza. Ka ten ningen na Merka ki ta foi ta renda kaza i ta paga so primeru mes. Nau, li ka, é ka si, ten kontratu, bu ta sina, N ta bai N ta fla donu di kaza si, odja li, Di li dos otu simana N sta muda. El ta fla, Nau. N ta fla-l, Di li dos simana N ta muda. El ta fla si, Ok, N ka ta N ka ta da-u kel últimu dinheru ki bu dexa. Bu pode muda, má kel dinheru N ka ta da-u. N ta fla, Nau, bu ta da-m dinheru kuma di meu. El ta fla, Nau, na kontratu sta, bu debe aviza-m dos mês ku antisidênsia antis di bu muda ô un mês di antisidênsia antis di muda, di akordu a klauza di kel kontratu. N ka ta muda pamodi N krê muda. N ta muda pamodi N ten ki bai na lei. I e ta leba-m tribunal i tribunal si ka kudadu ta pô-m paga más dinheru. Agora na Kabu Verdi, na Kabu Verdi ta mudadu di un kanpainha di aviason pa un otu kanpainha di aviason na dos dia. Nhos risponde-m. Ah, povu di Kabu Verdi, bunitu propi. Kel-li ki é dizenvolvimentu di menti di povu di Kabu Verdi. Kabuverdianu, no nada nu ka sabe. El grasas a vídius ki N ta faze ki nos nu sa ta abri menti. Grasa a kes vídiu li. Éra pa N ta kobraba vídius. Éra pa N ta kobraba vídiu pa ka ta pa pa algen ki ka pode paga pa ka odjaba nhas vídiu. É kel-li ki é pa N fazeba. Ó, é kel-li ki é pa N faze. Si krê N ten 100 algen ta odja nha vídiu, kel 100 algen kada un ta da-m 10 dóla, bu ta bu ta panha bu ta panha 100 bu ta multiplika pa 10, el ta daba mi 1000 dóla na duranti un mês sô pa N faze vídiu. Éra kel-li ki Alex ta fazeba. Asin, kes ignoranti ka ta odja nha vídiu, má ki vídiu ka ta pode konpartilha. Ki vídiu ta fika sô pa kenha ki paga. Pamodi kel Kabu Verdi ki sta la, ki nhos sa ta odja, ki ta mudadu, nhos imajina si aviason ta mudadu di dia pa noti konta más go otus. Nhos odja un kondison. E agora o que é incrível, RTC, Tilivizon di Kabu Verdi, ta da notísia ki Kabu e governo di Kabu Verdi já arranjou soluson na 2 dia. Ke eli, keli ora ki nta, keli propi nta, nta ben papia ku más algen na Merka, ku más algen ki ten más konhisimentus, ki algen di otu mundu, pamodi kabuverdianu ka ta ntendi nada. Kabuverdianu, kabuverdianu sta tras di partidu. Kabuverdianu kre faze aviason moda Yasi. Yasi ku taxi. É por isso ki país ka ta desenvolve. Abo ki dia ku ta panha avion? Abo nem barku bu ka ta kompara ku avion. Nho sabe kuzê ki é avion? Nho sabe kuzê ki é aviason? Nho sabe? Nho sabe kuzê ki é aviason? Ah, Kabu Verdi. É triste. Ninguém ka sabia. Dispôs di ki N faze vídeo, es ta ben anúnsia di kontratu di dos dia antis di es fitxadu kontratu ku Binter, ki faze un monti di abuzu. Nos nu ka sabe nada di otu, nu ka sabe nada di otu, nu ka sabe nada di otu, di otu enpreza, nada, nen di Binter, nen di CB Airline, Cabo Verde Airline. Ah, Kabu Verdi, Kabu Verdi di sodadi. Nha jenti, eli vídiu ki N faze é pa abri menti. Só pa algen abri menti. Pamodi ti kaza pa arendadu sta na Kabu Verdi gosi. Bu ta pididu, bu ta pididu últimu mês. Ah, agora aviason di Kabu Verdi, aviason di Kabu Verdi 2 dia, dia 14, 15, 16, 17 ta mudadu di voo. Nho Eli, fala asneira avontadi, bu sabe, bu sta ta pagadu. Odja Paulino Neves, kuzê ki sta papia. Paulino, Paulino, N ka sta fla-u nada nau. N sta dexa-u, Deus ta djuda-u, ta ilumina-u bu kurason. Bu ka intende nada di vídiu. Gentis, N ta dizeja nhos muitu bon dia i N ta spera ki es ka ta ben ku konboiu da próxima vez pa Cabo Verde pamodi bu ta panha aviason di 2 dia 2 dia inda Paulino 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 Neves inda inda Paulino Neves Paulino Neves obi di Paulino Neves nka sa ta nka sa irritadu ku bo não Paulino Neves nsa ta tenta abri un menti bu ta atxa ki é kuretu na 2 dia ki é soluson pa povu ben sabi di avion sa ta ben opera bu ta atxa ki é kuretu agora nu spera dia 17 pa nu si avion ta voa dia 17 avion Kel avion ki es fla ta kumesa ta opera, nu ta odja si el ta opera. Kel-la é un di kes pontu. Agora, nu kre odja go dukumentus i kontratus fetus na kel dos dia. Dos dia di, mo, nen kaza pa orenda na dos dia bu ka ta konsigi, go konta mas aviason go na dos dia. Ha? Paulino, ó Paulino, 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 ó Paulino, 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 N ka sa blokiau nau, Paulino. N ka sa blokiau pamodi ka vale a pena N blokiau pamodi bo bo é ka kulpadu di bu ignorânsia no. É triste. Abo kel-li é pa bu difendeba pa ben di bu país. É ka pa bu ben Alex nau. Modi ki bu ta luga nen kar ka ta mudadu rota, transporti ka ta mudadu di un dia pa kel otu, konta mas goa avion ki é pa voa di un alu, mo kredu. Gentis, bon dia, bo tardi, Deus ku nos, dja mi N txiga trabadju pamodi mi N ka prigisozu, na Merka tudu algen ta trabadja, na Europa tudu muitu bon, Alex blokia é maluku, ah pa N blokia-l, Polino, Polino, N ka kre blokia bo, non di Polino, Polino N ka kre blokia bo, es pidi-m pa N blokia-u, nton N ten ki blokia-u. Diskulpa-m i na ah ale N ka sa na xa-m blokia-l ya e Paulino bu ka debe fika li ba fika na undi na djobe lugar purki bo xa-m oia bu kumentariu primeru xa-m oia bu kumentariu primeru pa N pode odja si bu disrispeta-m fala asnera avontadi bu sta pagadu pa kel-li abo dja bu sa ta bai kontra mi é midjor bu ka sta na live txau Paulino es sta blokiadu djentis ma kes otus algen ta ben djobe ki disrispeita-m purki nha objetivu é Kabu Verdi ok thank you thank you thank you txau Deus ku nos kada un di nhos go ki oia live ki sta di akordu nhos konpartilha pamo Kabu Verdi kaza di renda é mas konplikadu pa renda di ki tene avion pa voa pa Kabu Verdi ok thank you thank you thank you.